alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de tuwalibe elóm Ziyaul Hók, añár bafor nam Muhámmod Jalal. Mundú Mune Cita Forikkár Zadifarar. Toi añára accílam de maa fua bafut ancto zon accílam. Toi ancto zonottún Bormár mazé dui zon manúic, bafut dui zon manúic cóhid gorí félaiye Bormár hókumote. Toi loizaiyóre, zinda dóri loizaiyóre, hédduror mazé mari félaiye né keéngorí félaiye aijjó hoi no fari. Toi hédduror mazé dóri loigiyói, Ogostor 27 tarikká loigiyói. Ehón añára así de eçé maa fua só zon manúic así. Duwá juwan bóin asé, bóin asé, ar tinnúa bái asé, ar uggúa burá maa asé. Toi ehón añára só zon manúic así ar. Toi añár bafor adde añár cóñço bái, toi dóriyoré zinda loigiyói, hé loizar mazé, Arkanor mazé zinda asé né mari félaiye, honó ekkán hóbor no fai. Accá, ítara nam ki nam? Muhámmod Jalal, añár bafor nam óilde Muhámmod Jalal, añár cóñço báiyor nam óilde Ezazul Hók. Ezazul Hók. Ítara boyos hodún óibo ende? Boyos óibo de, añár bafor boyos óibo de 55 óibo. Báibar boyos óibo de 12 bosór. Accá, ítara hon tarikká loigiyói zana asé né? Zana asé de Ogostor 27 tarikká loigiyói. Toi ítararé loigiyói keéngorí goilé, giya híntun farattún zettór mazé militariye gír di félaiye, manúic neil donoder. Toi hédduror mazé duñra duñrir mazé, urur curur mazé ítararé só zon manúic, sair zon manúic dóri félaiye ente dórar mazé. Añáttu óiye de bafut dui zon, ar uggúa añár dada Bosir Ahmod, Bosir Ahmodor fuar nam óilde Zahid Husén. Accá, toi onora edúkkun onora ze jinis sét onora háiyo, toi yiánor mutalek onora duniyaré ki sóo? Añára duniyaré ICC kurottún añára yiánor mutalek bisar sai. ICC kurottún onora bisar sóo, insaf sóo. Ji. Accá, onora ehón Bangladecor modde onora keén lager? Añára ehón beci toklifor mazé, ehón Bangladecor mazé añárattún bilkúl cánti no lager, añárar decor mazé añárattún zaito mon, ehón zaito mon, kintu añárar hók añára no fai de yiánolla añárattún decor mazé decor uzu kéyal no zar. Toi Bangladecor cúkuriya adai goró né? Ji, Bangladecor cúkuriya beca beci adai gorí. Many, many thanks to Bangladesh government. Ji, cúkuriya. Onora ICC International Criminal Court insaf sóo. Ji, ICC kurottún añára bisar sai yiánor mutalek. Accá, toi onora Bangladecor mazé onora ration fo né? Ji. Ration hodún fo? Toi ration mace mace añárattún zedún lage hédún de háiddo fai de añára. Ration do? Ji. Ration de onorare? Ji. Accá, ration nile onorattú kula né? Kula de. Ji?